Цӕрджыты вакцинацийыл дзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды, амыдта йӕ вице-премьер Татьяна Голикова. Видеобастдзинады фӕрцы дзы архайдта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Радзырдта коронавирусы уавӕры тыххӕй регионы ӕмӕ вакцинацигӕнӕн кампанийы тыххӕй. Афтӕмӕй республикӕйы прививкӕтӕ скодтой 113 000 адӕймагӕй фылдӕр. Прививкӕгӕнӕн пункттӕ куы райсӕм, уӕд 12 сты сӕйраг, 47 кусынц фелсырон-акушерон пунктты, 32 та сты мобилон бригадӕтӕ. Уӕлдай ӕргом дохтыртӕ здахынц ацӕргӕ адӕмы ӕнӕниздзинадмӕ. Специалисттӕ семӕ ныхас кӕнынц, ӕмбарын сын кӕнынц, тӕссаг низӕй хи бахъахъхъӕнын кӕй хъӕуы, уый. Фӕлхасгӕнджыты бартӕ хъахъхъӕнӕг федералон службӕйы фӕнысан кодтой, статистикӕмӕ гӕсгӕ кӕй рабӕрӕг вӕййынц ӕрмӕстдӕр ирдӕй бӕрӕг симптомтимӕ рынчынтӕ. Профилактикон мадзалӕн хъӕуы аразын тестытӕ, цӕмӕй рагацау рабӕрӕг кӕнын уа низ ӕнӕ симптомтӕй кӕмӕ ис, уыдоны.